Ilisimatusarfimmi ilinnialertussat ilinniartut ineqarfiini inissaqannginnertik peqqutigalugu unitsitsiinnartartut ukiut tamaasa nalaanneqartartoq Ilisimatusarfimmi ilinniartunik sullissivimmi pisortaq oqarpoq. Qinnuteqarfiit nalaanni ukiut tamaasa nalaattarparput ilinnialerusullutik aallartikkusuttut, ilai uniinnartariaqartartut kollegiassaqannginnertik pissutigalugu. Ukiortaami pilluaritsi. Ullumikkut sisamanngorneq januaarip aappaat, tassa 2025-mi Qanorooq siulleq aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep ukiortaami oqalugiaataa ukioq manna qinersisoqartussanngorneranik ersersitsisoq Demokraatit siulittaasuat naliliivoq. Ukiortaamilu oqalugiaat Naleqqap siulittaasuata nutaartaqartinnginnerarpaa. Asasakka nunaqqatikka. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep ukiortaami oqalugiaataa qanoq imaqassanersoq Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip eqqoriarsinnaasimanerarpaa. Tassa ukioq qaangiuttoq eqqartorneqarpoq. Taavalu aamma qinersisoqalernera malunnarpoq Naalakkersuisut angusimasarpassuatut taakkartorlugit saqqummiuppai, Inatsisartuni suliarineqarsimasoq. Ukiorlu nutaaq aallartipparput. Ukiortaami oqalugiaat Naleqqap siulittaasuata nutaartaqannginnerarpaa. Maannakkumut tusakkakka malillugit ajoraluartumik nutaartaqanngilaq. Nunattalu namminiilivilluni naalagaaffinngornissaanut. Inatsisartunut ukioq manna qinersisoqartussaammat qinigaaffimmi tulliuttumi nunatta namminiilivinnissaa anguniarlugu annertuumik alloriarnissamut piffissanngortoq Naalakkersuisut siulittaasuat ukiortaami oqalugiarami ilaatigut oqarpoq. Uagut nammineq siunissaq qanoq ilusilissallugu aamma kikkunnik qanimut suleqateqarnissamik niueqateqarnissamillu alloriarnissarput piffissanngorpoq. Suleqateqarnerimmi niueqateqarnerillu tamatigut Qallunaat Nunaat aqqutigeqqaarlugu piuarsinnaanngillat. Nunattali namminiilivinnissaa anguniarlugu Naalakkersuisut tigussaasumik sulisimanngitsut Naalakkersuisunut illuatungiliuttut isumaqarput. Naamik, isumaqarpunga killormut ajoraluartumik ingerlatitsisimasut. Demokraatini isumaqartuaannarpugut imminut pilersornerunissatsinnut sinaakkutit aningaasarsiorfiillu annertunerusoq pilersiortorneqartariaqartut namminiilivinnimmut alloriarnerup tungaanut. Taannalu ajoraluartumik una qinigaaffik killormuinnaq ingerlasoqarnikuuvoq, sinaakkutit pitsaanerulernikuunngillat, aningaasarsiorneq pitsaanerulernikuunngilaq. Taamaammat oqartoqarsinnaavoq killormut alloriartoqarnikuuvoq uanga isumaga malillugu. Namminiilivinniarneqartuaannarlutillu kisiannili periarfissat tamaasa misissuinerit, misissuinerit, misissuinerit. Suliaqarnikuupput kinguarsaanermik, siunertalimmik, timitalersuinermik, ataasinnguamilluunniit timi ingerlatsiviunngitsumik. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataani Naleqqap siulittaasua aamma maqaasisaqarnerarpoq. Eqqaanngisaq amerlagamik. Soorlu taanna taanna pingaarnertut. Naalagaaffiit Danmark inuiannut toqoraasimanera taasinnarlugu ataasinnguamilluunniit taanngilaa. Nunaqarfiit sorliunerusut aalisartut, suliffeqarfiutigut ataasinnguamilluunniit taanngilai qanoq akikillisaaviginiarnerlugit. Tamassi ukiortaami pilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa takusimanngikkukku KNAGL-imi takuneqaqqissinnaavoq. Kalaallit Nunaanni Politiit 2024-mi toqutsinerit tallimat nalunaarsorpaat. Toqutsinermiliuna pinerluuteqartartoq qanoq ittuukkajuttoq. Tamanna pinerluttulerinermik suliaqartartut akissutissaqartippaat. Nunatsinni toqutsinermit suliat misissoraanni naak inuit assigiinngilluinnartut pineqaraluartut pinerluuteqartuni ilisarnaatit ilaat uteqqiapput. Typiske drab her i landet er Maani nunatsinni toqutsinerit nunat avannaarluit allanisulli toqutsisarnertut ipput. Toqutsineq pinerluuteqartup sangianneranik peqquteqakkajuttarpoq. Imigassartorsimatillunilu puallassimanermi. Tassa qanigisat akornanni toqutsinerit. Aapparisamut imaluunniit aapparisimasap aappartaarisimasaanut toqutsinerukkajuttarput. Toqutsinerlu nalinginnaasumik pilersaarusiorneqarsimaneq ajorpoq. Det er det typiske drab, og det er ikke planlagt. Tarnip pissusianik ilisimasallip namminersortup Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi sulisup Nanna Hildebrandtip toqutsisut peroriartornerminni atugarliortuukkajuttut oqaatigaa. Den typiske grønlandske drabsmand. Kalaaleq toqutsisoq meeraanermini sakkortuumik peroriartorsimasuugajuppoq, inuttut pissusaa allanut inunnut naleqqussarnissamut isumaqarluartumillu qanilaarnissamik pilersitsinissamut ajornakusoortumik inissisimasinnaavoq. Meeraanermi sakkortuumik aqqusaagaqarsimaneq pinerluuteqakkajuttut inuuniarnerminni tunngavissiniarnerannut ajornakusoorsitsisinnaasaartoq eqqartuussissuserisup ukiuni 20-ni misilittagaqartup Naja Joelsenip nassuiaatigaa. Amerlanertigut maluginikuuara immaqa sumiginnaaneqarsimaneq, taanna immaqa aamma angajoqqaavi sumiginnaaneqarnikuupput, tassa generation tullia sumiginnaanermi. Taamatut isiginikuuara, taamatut aamma soorlu malugilaariga angajoqqaat angerlarsimaffik. Qanoq toqqammavik taanna, angerlarsimaffimmi immaqa aamma taakku ajornartorsiungaatsiaq. Immaqa ajornartorsiornikuusut taamatut immaqa qiviarneqarsinnaavoq. Nunatsinni 2024-mi toqutsinerit tallimaapput. Kisitsisillu ukiumut agguaqatigiissillugu taamaakkajuttut Kalaallit Nunaanni Politiit pisortaata Bjørn Tegner Bayip KNR-imut ilanngullugu oqaatigaa. Umiarsuup uuliamik assartuutip Eagle S-ip Sarfap aqqutaanik aamma qarasaasiatigut aqqutinik juullikkunni akornusiisimasutut pasineqarpoq. Finlandimi Østersømi immap naqqani kaapilinik aqqutalugineqartunik umiarsuarmit ajortisaarisoqarsimanissaanik suli misissuisoqarpoq. Finlandimi angallannermut attaveqatigiinnermullu aqutsisoqarfimmit aviisiliorfimmut Hufvudstadsbladimut taama paasissutissiipput. Misissuinerup sillimaniarnikkut piumasaqaatit qulakkeerneqarsimanersut takussutissaqalersissavaa. Aamma piumasaqaatit akuersissutigineqartut soorlu allagartat naapertuunnersut misissuivigineqassapput. Finlandimi politiit suliassatik umiarsuarmi misissuinermut tunngasut aallartereerpaat. Umiarsuaq Ruslandimiit Sankt Petersborgimiit Østersøimut unnuami decembarip ulluisa 25-anni ingerlaarpoq. Ulloq taanna aqqutaani kaapilit aqqutalugineqassangatinneqartut paasineqarput. Maanna Finlandimi politiit ajortisaarisoqarsimanissamik pasilliuteqarlutik misissuileruttorput. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Ataasinngormat ilanngutassiami takuagut aappariit Nuummi ilinnialerniarlutik kollegiassaminnik inissarsisinnaannginnamik nunarput qimallugu nuuttut. Ilinniartut ineqarfiini inissarsisinnaannginneq peqqutigalugu ilinniakkamik unitsitsiinnartarneq ukiut tamaasa pisartoq ilinniartunik sullissivimmi pisortaq oqarpoq. Aappariit inuusuttut Laila aamma Steve Pedersen Hinnerup ilinniartut ineqarfiini inissaqannginnartik peqqutigalugu nunarput qimallugu aallartut ataasinngormat ilanngutassiaraagut. Taamaalisoqartarnera takornartaanngitsoq Ilisimatusarfimmi ilinniartunut sullissivimmi pisortaq oqarpoq. Ja, tassa qinnuteqarfiit nalaanni ukiut tamaasa nalaattarparput ilinnialerusullutik aallartikkusuttut, ilai uniinnartariaqartartut kollegiassaqannginnertik pissutigalugu. Ilisimatusarfimmi ilinnialernissamut akuerisaasut ilinnialernissap ullua qanilliaangat paasisarpaat ilinniartut ineqarfiini inissaqaratik. Tamanna ilinniakkamik unitsitsiinnartoqartarnerani kinguneqartarpoq. Ilinniartullu amerlassusaannut sunniuteqartarluni. Taava Ilisimatusarfimmi ilinnialerlutik aallartitsissat ikilineranni kinguneqartarpoq. Taamaalilluni Ilisimatusarfiup akuerisai aallartitsissat ikilisinnaasarlutik. Ilisimatusarfik namminneq inissaateqannginnamik toqqaannaq inissaqarniarnermut ikiuussinnaanngillat. Immikkulli pisariaqartitsisunut aaqqiissutissanik suliniuteqaqataasinnaapput. Ilaatigut immikkut akuersisseqarsinnaasarpoq. kingusinnerusukkut soorlu atuariartorlutik tikinnissaannut akuersillutik immaqaluunniit tulluarsakkamik ilinniarnerani pilersaariseerluni, studieplanileerluni, immaqa angerlarsimaffimminninngaanniit malinnaagallarluni, kollegiassarsissanerluni, takuniarlugu kingusinnerusukkut taava tikissinnaallutik. Ilinniartut ineqarfiini inissaqannginneq peqqutigalugu inatsisitiinnartoqaraangat Ilisimatusarfik qinnuteqarnikunut utaqqisutut allassimasunut ilinnialersinnaanermik neqeroortarpoq. Taakkununngali aamma inissaqarniarneq ajornakusoorsinnaasarpoq. Kollegiassarsiornissaminut qinnuteqarnerminut aamma taakkua kingusinaareertaramik kollegiat ulikkaartitereersimasarmata sukkasuumik. Taamaammat aallartittussat ikilineranni ilaatigut kinguneqartarluni. Taamaammat ilinniartunut sullissivimmi pisortaq Ilisimatusarfimmi ilinnialerniartunut kaammattuutissaqarpoq. Taarusussinnaavara qinnuteqalernermi piaarnerpaamik kollegiami qinnuteqapallannissaq qinnuteqartunut eqqumaffigeqqunartarpoq. Kingusinaarluni qinnuteqarsimagaanni kollegiat ulikkaapallattarmata. Taamaammat taanna innersuussutigisinnaavara qinnuteqartunut tamanut. Ilinniartitaanermut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep ilinniartut ineqarfiit pillugit Inatsisartut inatsisaat allanngortinniarneraa pillugu KNR-ip apersorniaraluarpaa sulili akissutissarsinata. Ukioq manna Qanoruumi siullermi nutaarsiassiissutigerusutagut takutereeratsigit naggasiinialissaagut. Sumiiffigisanni aqagu sila qanoq issanersoq paaserusukkukku, tassuugu silassamik ilimasaarut takutinneqartoq malinnaavigisinnaavat. Unnussiorluarisi.